mumaete no nekero opinion polls chigokoru igo chigokorwa abantu tutamaete omonto ore bagocha agona koboraboria egento are koboria na amachibu ataete konyora so nainche nabona aba surprised ekero yaani nkatwara omogoko oria bwa okwegesa ng'a kai nyasaye ndoche egasi eye ngona goeta gokorera abanto ani ekeene na abanto mbayeroche naende bagetebire so ekero bagoteba Kenya engima bakandangi koba namba 2 ase amagenderero aria ngokora amaene ase goeta ase chisukuru chiane goeta goika abana bagotebi ng'a intwe mama county natorendete amachete okonywa amasafi korwa ase chitangi chiaito abana chinyaroka bari baikaransete bare chisukuru nabo bagobatebia na mama county otokonyire chisanitary towel richirowa throughout nkoigwa nde abanto bande bagoteba ng'a bono omokungu oito yachanya koba ng'aina na echisanitary towel nokong'aina gose na abana nko esanitary towel na egento keroo naende nyamwana otarayenyora sanitary igo bono tari nomo na akanyaru kanya toraewa esanitary onye toraika amatuko aria kare gocha goika oaya rigoikire okogoka ekiagera bono kwabeire omonto naye nyasaye okoire chinguru chiogochi procreate kiagera eki naki nyasaye atoete tochigokora igo abana bane chinyaroka mbarendete buya ebinyoro biaito goeta nkonya gotema tore nonye bire ebinge nkoikera tore abanto twabakwanera twabaa abande chitent abande nkobaa tore chicheki abande bagendete kwegendereria chi women groups chi youth groups nabo igo na ebinyoro ase twarure chitent twaikera ororo mpaka abanto mbamenyete goeta igo rende ebinto ebi twakorire out of the little resources maete chibasitoka kumanya gaki chinsi nini chitaetaneti 10 million 7 million kero batomete chigachikoba 8 million per constituency chibese chingi lakini I have made sure the little that I have itari yane it belongs to the people and I have worked for them igo namberi naye tu nabete ranked namba 2 igo yang'orogeti na I'm capable I can be able to do naende kumbe noe konya abanto onya onteina genda obogabana nabo baroche ng'omong'ina oyo emeremo yaye nabo erachegere mokini ake so gakire muna mwamboria obogabana mborikeire omonto bogateba ng'a mokungu tachio obogabana nabo nkoboria naende ase naikereire bono tiga abanto bamanye ng'a pressure eri bono yaikire ase nainche nkoyeteba ng'a let it be tiga kebe omokungu will be one of the contenders naende bari front line ase obogabana bwa Nyamira lakini ase bono gabana yaito ororo abachumbe aba MCA ntobwate ribaga togokorera abanto baite emiremo for the next 2.5 years after that women rep yaino mwachorete egochikoba egabana igoti ndiko chikorigibo women rep njikabe I'm ready abasacha ndio mbatebete ng'ente kene kiabo ekera Gladys Wanga arwana maata she was the only woman ta pite all the women bari baengo bono igana ere gabana and she is doing very well Susani the same Nyamira can be the same there is no problem there I know there are men tosikaine bonzi binaende bantu anjaine barabia abamugabana omanyene tai na bari bande bakobori gotetinda abamanya buya igo bari bagatocha korikina barabu lakini let them come togo goikato genderera to nyegerani ga abantu boka batubekera tiri lakini around yeye ndoje na barondiro mama mbuya gwacha mama afanye yabantu bane tigatora bono rirorio echenji mokorarora gose nechiko korera asie ng'ao kubwa bono muna moroche ara no muna monyeroche lakini rende echenji